Our Father, who art in heaven. Santificado sea tu nombre. Lass dein Reich kommen. Да будет воля Твоя. Emalama ia ko make makaha nuene. Eliki me ia emalama ia ma kalani la. Ton, Arton, Hemon, Ton, Epiusion, Das, Hemin, Samaron. 私たちの負債をもお許しください。 tulad ng pagpapatawad namin sa mga nagkakasala sa amin. Não nos deixe cair em tentação, lakini utuokoe na yule mwovu. For yours is the kingdom, and the power, and the glory forever. Amen. Amen.